No jeszcze mam posprzątać. Na twoim miejscu Tak? się pośpieszy. Supermarket zamykają za 20 minut. No, widzisz, co im tam robisz? Iksy. Jakie jest trzecie? Buzi daje Ilza Elzy. Poważnie. Patrz jak Iksu wchodzi tam. Gdzie ty idziesz, duże główko? Ty, ale ten Easy to taki ruchliwy jest teraz, jak się zaczął. O, jak go atakuje. Widzieliście Cartera? Mam coś dla niego. Mamy atakuje. Co? O. Rodzice mają dużo tłukących się rzeczy. Teraz mają mniej. Uważam się. Ilza będzie atakować mamuś. Nie, to Iksu. No Igor jak zwykle je. A Ilza, o jak, co ona robi? Tuli się na matki. Ty najładniej, Irbisku, chodzisz. Najładniej. Przestraszył. Ale fajnie wygląda z tą sierścią i ten co. Nic nie słyszę. Zabiję cię.